Nam. On a coré de ma comprend au ma femme fi venant dans le féminin. Toko do yele. Ba o mbara alay mo modoti la o mbara khurame. O mbara to ba wuri fam ma sen tong do tongo ne. Ar dun ke krayama kono na bin kil nan se. O na kolo FNDC ne e minima trabomba. Lakini kabiri nga pani ko bi tongo hatundere der gala ha bombo. Ama se lakini kabe menge sanyi be a ena sariya la kan fu na kan tam tongo fi. E yerfe kra ko bi na hamma e tanga madi nye amudaha e kama se mengasa ma kiram na pisma a kiram fere borom fi afu yati mengasa sen wallahi tara karamo mengasa na me e na afa mu baro belaka la wona bi avukito ana mu baro belaka mu belaka tala obe o fo nga maguro yekire wonga lagina fi nyakandi ba lagina won lagina de na falama ba rakuya mutane concertation cadre de concertation o da na cadre de dialogue mu bara tin cadre de dialogue o fa wonga doko wonga masenyi masen anu wona na cadre de dialogue dem naki acteur belebele begbe la meratalo asali union africaine lembende ne la metalo na lembende ne la metalo société civile na lembende la metalo avec une classe politique là na lembende etalo anu ne na menge wakati ma na lembende etalo barma lagne kabir na moto dovo wono man sisa de lagine kasa ko Ousmane Mangura wono man am fala de fekwi wona mané woyen am fala fe dera aga mini sonoima nanam famma bana alu fi na sonoima na am fala fe kerekwi akere mara wonna raba wo mu lagine kama da ko fe wo yete nam da ko fe Allahu akbar donc na fekwi mu wa ma kolon fe Premier ministre na angliti amara ani muru konde nde wali fe ndebe nde wali fe ndega nini bumma ala to le mun na fe fala fe ya administration du territoire les partis politiques ne na nini bumma et non di nara kon premier ministre fa dialogue garanti fe ma atana la magana fe raba cadre de dialogue politique permanente na la magalu atana la magana fe tirolma ma mubara to abara na fira bu abara rabu ha mirinde falari no mona kolo attend sende politique mara nahara cadre wata ya vanna ona ministre bobo nam moema ala to le na dernière minute abara khira minina fema et puis aweng kana khosman na ngambir adama di kolo ya to man no wen ngam fala fe namul minifa akere kwit nanu minifa aboyena ma asonne mema donc na fait kui mo wa mané et ramre kheli dialogue ma ka parti politique birin naxe e so fait dialogue nankui e ra fini dialogue ra mano wali de Ousmane Mangura itanwa ma ga fan itanwa ma hele pour alube boni na bendu be ifa itanwa bendu bore ko allo businessman abo ma xam boma abo ma xam boma avec on a mané Mori Konde a premier ministre a to mere kheli e khalifi dialogue finama afanga luna ha khali anu sabeli lettre yora sama ba merima a fini dialogue na mu sese ba mira karamo non c'est kanama gouvernement ba ngana masenyi a kon sa fe ndronji on a mané on Mori Konde o makulu ka super ministre na fara o makulu on a kolo ana CNRD meriyama on a kolo nye ba depuis na sa coup d'état ba na sa power tongo muvu yanyi ana kurbeti ya folo wala holi na mato mona to anu ne ite ne khambia ana kurbeti ya folo a holi ni mato fu ngol ni ma alfa yele kasa modu no wenfe wala holi na mato Ousmane Mangura kasa modu a holi na mato na nya bara bu imu wen fala fe e sika na isa nkunya tongo e do boto gonye fode ça wutan kame wo somo lolo e o jinjaming wala moto wallahi dobo wonna mana wonna wonga Mori Konde magori anandera mengani ni bum chef du gouvernement ba ka président du CNRD ka CNRD groupe CNRD Mohamed Iraketo de wo makon ka CNRD na khalife atanga fini perturbateur ra ife ku khasali atanga afenete to ngora kerena ngunyima barma bore na go be a cadre de dialogue wotam bara cadre de concertation yerigli mi lampe na fe mi ma biling emusiga o mu to soto o mu dara soto o mu sa parti politique to siège at mu na ne reira ne siège ne galem bunyi
et woto e nya mu kolonge et kedi sebeba et kedi signé woto kapo fari ha mi fele nga kedi signé ne ga ya mu kolonge parti politique kobe o be tobe kalma ne ga yat mu no me bolo sto de kanna ane parce que ça dans cadre de concertation ana ne bore kanefa ne mufa wota woska vede wosu wana meni on va tenter blibli nara tenter blibli nara nous venons acteurs de la transition alors on a menga na rankuiki we bena kasama la Guinée kabiri na nkoma we sa la Guinée kabiri mbumma o mu fisa la Guinée kayobe la Guinée kabiri fisa obe barma wata no kamba sarakara wati yare la Guinée kabe alko no masode kidara yare o ngaska yare kono nataru ku don we khasa finda fanyira ndegli fala makuyi wotan wona ratin akakana kono ina mato ndene ma 5 bi alo nana non di firera nde mo ma transition garba fanyira andena ne mo na ko wallahi tara ndena menge ya kui kono ko ma transition garba fanyira wongala fala lai ma di vambe yo aga banga na famu aga na me ndena ndena transition se fe yarima ma da ko fine amora fima wala kana munta mo wa fakamudi ka premier ministre la cadre de dialogue itanga lettre sebe ya fa la concertation il m'y réfère à premier ministre. Enfin, mais à deuxième ronde, à troisième ronde. Non, c'est naki. Nde itana. Il m'y réfère à premier ministre. Wallahi. Allo, cadre de dialogue. On a moment où on a un kuiki. Transition politique na. Wallahi. Quand transition la mara sa soudé. Foi politicien bin ça c'est que bin ngafamba ya ma bin ngafamba ya afriande politicien we bin traité même pied d'égalité bin ngala wobe wona muguyoro fi sa borbe frère ça yande population aux population wala lantial une population tagi barama élection ga mo guru ki bagni coup d'état na bari wo fa wakati na malagina kan bar toro legina kay limbar tege a gouvernement na na lalanteya na rasabati fe a kelma otanama amu kilma peuple ramma peuple ma golo yati wora kono peuple bobo mara peuple dongu mara wo se sarba peuple a calculer mana konti mané peuple aragata mané na peuple na no motangu ma falade na peuple na wora gerso sera na peuple na no mati de fe yara na va ma votan li kono na peuple on a peuple considéré, on a peuple calculé, on nous fait des kima, barmam keren mende na woyama. Et dans intérêt sur la oui, intérêt personnel. Ben nous la Guinée Canada intérêt général surtout. La Guinée Kabiri nga muna fa ne kui. Et dans ngai fangi, et dans wolfe yetebe, et wolfe la Guinée Kabe. Car on fait ma garu inara. Fait ma garu inara. Wallahi. Ya kono sosé na ga. Fait fol de kolon, kono arionde. Ima kolon. Wallahi. On non di folo mame ngebe. Amona ya wontamba. Nam. Wole billet lay khamiri nato mire nato arafa nerema wonta journaliste na wallahi wonta na susama wonon di fala be mais rasali hypocrite ndena na e nafiki ndena na munafiki ndena na dira katodi lelle mu ndena na khay ndena na kata to ndena na era bilinge menge feme mu sese fo wule fala fe menge be e mu sese fo lay madira tantan fe fo ni kekinde kis boko da fan nakamba Nagambara bogi bakanu nagambara kamba sera gara bogi be e mu sese fo ara tantan fi fo de keta mboyen kono mané antoro mané sondo men kono mané na blega wen tongo nana nyaka mono ibul makka mo baxane mbora bo biasi na ke CNRD FNDC e ka nyere fe e ka danka blega bara talibe e ka sika sa doko ndona fe fala na fe fa gambi mbato ito ibode to fo ito sa kharisa ne fa gbule na harle gambira e bi mbato premier ministre Mara Khaliti en cadre de dialogue kana fe bara fala itanu lettre samba bi fa ngana fini cadre de dialogue la sono bala puy khasaba tibi mo na fini fe kwetera fo de 80 Ousmane ma nam ina mato dumbuya ona na matin secteur de nane na wolfi kono nga fe kerem fala wobeto ha dumbuya makata bangda frinana ama fu gali kelma na bangde wallahi e bala sente to dan sana denaka anu konde poro mur konde ga bangde khama kata ma fu gali kelma menne e frimbirin kelu société civile ne e frimbirin kelu société civile ne ba mur konde asama na hunyi akosi ananga nakandere khumura mudere fe ne gera pe ni keli akosi na way parti mrisangili wati ka communiquer wona ga lagine fe mu gobara gelanda ma yena nana inna sa menge hunyi inu na bangde na etingi tondire administration ta fo wonu politicien nga woyen ayo
Une société civile. Une société civile nanda ma woyen. Ko wotan to kelgne yama. To wara fini ministre la. Awa fane tan fe majera. Wala ma wona na ministre par accident. Par accident. Par accident de. Itanto na CNT. Parce que koronu une société civile begbe magori. E na dansa mo findi migra na kan lamma afindi CNT kunyira mo ga khuru kolo mo atokolo. Ko nde fambarfa. Timbitamba na kanya tfafa afalo ko mi begbe ma khoni tine mor konde be kanya fini mere mu no ma administration territoriale nyera di e mu no ma na re di na sembe bobe na tili be afara mu muna na ma dula mana ana dula ina gore ka mu na yete go ya mu men kanima anu wembele mu men kanima fa de ya mu men kanima fiti la gine nam tongo wonu la gine de do bayna me transition wala ni tara so ko inaki yo nega lamma e politique rabba wonu ne na lamma wodo ko yire kere wo fende fala na vire foi afala fe administration du territoire ameni itiling oba menra wol fe goro ntambe woyen na konde tambe akwa ay boyen fa inu lui be inu woli la Guinée be la Guinée bo be menra woli fe asona département biri awona na torofi ati inu khiliti birina birin fa agl masi yamanu lu danaxe na mutongoma nam mais manya itanu nyara allo c'est-à-dire mais ndenana e kay muna nema mais ndenana nena considérer il na fait là-bas ali ma iba me retragira ça ani me retragira ça boyete na minima na fi boyete na kui afilima binda boyete ça tariana Ousmane na question posée na hana wa boda tifi société langunde nde créer beto enam sandetana etanyi mi rena yare na ki etana ne tongo mera tina woyi mouvance fe tongo woyi sande tongo wo ngai sutena ba afali yuso muna Guinée kobiri donki nara wali na la magharaba misali tongo isa magurubi c'est intérêt sanjurba dangi hanya na sanjuru wali rabafi dis donc pe wona misego ma yena mama ya mundungo la Guinée kama dongo di karamongo on va fala et bien era merera kilbe era nera samba borndeima ne wolfe kana ne wolfe kina ne wali kira to kama yongi wotana minde na woman fini fe danse na minde ya misera bafi danse wali il souhaite civil fole minde il faut bene et vous la Guinée kakolo to na na mumai makolo société civile danse ma référence na wo raketo yana wo fini be wo raketo nam ya kolon mirina kan kakumba anu garandi me kere maramba yo la Guinée population on tan kakum fene kame wo ma wallahi kholo ma wallahi ne reta ki tan garandi fene luga khina bon donc wonu ye won kere ma mirinde na woni rafi folo bar faleur sima barma ma falme mu kiyoki me hawoli muna kiyoki la Guinée tambe wallahi etidio yo muna la Guinée be wallahi imori konde to wunda na se fala mabe naam wonna mane akatati de aha wala ba wallahi foni kinara mais gbegbe na la imadi ha gouvernement et colon et ha ministère adon wona ya wallahi muna finir ministère la Guinée sonon par ma compétence me wallahi afaramu me ya kolon me akakli me naam amigire yere ki me e mus keke nan kolo wallahi e mu wali kolon wali me kolon et vous t'aurez sur mes sourds, il t'aura sur les sourds, Khoulba c'est pas on m'a kelmani on a mana gbe mon logo on fa fait un kilo halen kelmeya conseil des ministres kono lay mari raffinerie fi on kerena na a table konko ko na fema a ne mboro ti walindema al na langi raffinerie fema kono mu fi xeyo to fe fema kono mara wati fi ma toujours wosiga kono katari birin naba mo xa fi xeto fema parce que mona kolo boxi te remini fi beler birin afali mo khilibara te fala fera la Guinée première exportateur ou deuxième exportateur na fait fala fait nous n'en fait ma muta mama sara ma woybe aka fin aluminium ra nan se manamura bama donc na fait nana donc mo bara to akhir na fera anu amuna fa infana boybe parce que transformation nous raba sur place ici mon akolo na fini mané sabura me gbegbe ra walisto fini mané sabura na fulira nyara dalu fangalu be donc akhir fera fait hakl fainama mais wona mané ministre na men fanguma katar bir na ba alko men fa magasube na tumeni men fa département na be magasuba ya lambe beto mu do mana administration territoire konde na tumbe na min fa magasube na tumbe na wallahi magasube na men naklo pétrole fa otan ngelu mana men ada sinya nak na asga men na yan kelife na directeur général na national na asga fe na ba na mu woli ko wala makolo atamba adjoint ba nya na
ne biri cece mo akolo do fo avini haketura wo fama dande menne balmo na ko wakati fam madina ki fanyo bara coordination base Guinée à New York yami meni wo ma imam Mohamed Kamara wo bara xebu bara na menge xebu na findi kande sisira wo bara bureau fori fanga bu président Yassa Silla na Conakry la afari ONG ndeti de horma alko anoma la Guinée de Mali de kina kema hala sati logo na fama na pala guma be ya fama na be wo ngala Guinée fi nyande ba nyam nyam la Guinée wo bara bana ningra men na findi karamo turira na findi brama gbelira na findi tianira anu na mani wo bare bi xebu won tan tege fan me anu ar meme hala sati tane wo man na be wat kirin wo nga fa limbe bomba bo ra khano no ndu de aki ana kiyama wa salam